Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berhadirin di dalam kesempatan ini, izinkanlah saya menyampaikan qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berbunyi iktanim khasam qabla al-khamsin sabaha qabla al-harami wa hinaka qabla al-farik wa bariha qabla al-sarik wa siyataka qabla suqmika wa hayyataka qabla al-mautik, yang artinya pesan Nabi kepada semua umatnya, jaga 5 sebelum datang yang 5. Pertama, jaga muda sebelum tuamu. Kedua, jaga kaya sebelum miskinmu. Ketiga, jaga sempat sebelum sempitmu. Jaga sehat sebelum sakitmu. Jaga hidup sebelum matimu. Maaf ya, suasana lagi serak karena flu dan batuk yang mengganggunya. Kadang suara saya nggak nyampe. Selagi kau sehat, bekerja yang giat, usia yang muda jangan kau sia-sia. Selagi kau kaya, jangan poya-poya, gunakanlah harta di dalam bertakwa, agar dirimu tidak merugi dalam hidup yang singkat ini, agar kau tidak menyesal nanti di saat menghadapi lahir. Dari itu marilah kawan semua, jaga 5 sebelum datang yang 5. Pertama, jaga muda sebelum tuamu. Kedua, jaga kaya sebelum miskinmu. Ketiga, jaga sempat sebelum sempitmu. Jaga sehat sebelum sakitmu. Jaga hidup sebelum matimu.
bekerja yang giat. Usia yang muda jangan kau sia-sia. Selagi kau kaya jangan poya-poya. Gunakanlah harta di dalam bertabung, agar dirimu tidak merugi dalam hidup yang singkat ini, agar kau tidak menyesal nanti di saat menghadapi lahir. Dari itu marilah kawan semua, jaga lima sebelum datang yang lima. Pertama, jaga muda sebelum tuamu. Kedua, jaga kaya sebelum miskinmu. Ketiga, jaga sempat sebelum sempitmu. Jaga sehat sebelum sakitmu. Jaga hidup sebelum mati.